lagèe haba lawét nyoe sabab teungku ka geuneuk politik. Nyan ka meuhaba-haba lom lam gampông. Hana cara lé teungku lawét nyoe ka geuék politik. Teungku ka abéh jeuet keu DPR, lhèh pajat, lhèh soe seumeubeuet lom. Bèk ka beuet. Nyoe teungku goh lom geuék hana sidroe jak beuet. Ah watèe teungku geuneuk ék DPR, hai geupreh balèe pih tan trok ureueng geujak keunan. Peue dua bak that mangeng reumpok meuulat bungong-bungong geuh. Beda, teungku, ci neuseumiké lé beugöt. Nyoe aneuk yatim nyoe soe uroh. Ci seumiké siat. Bèk meukan neupeuteubiet ju narit nyang kon-kon tutoe. Berarti teungku lawét nyoe tangieng ujong-ujong nyan cit. Nyoe sabai teungku hana pruet geuh. Droeneuh tok bajôh bui kamoe teungku malaikat. Lidah meukana mantong. Bèk nak peudige-peudige ilong, ilong cit ureueng dige awai ngku. Lawét nyoe ka meuhi geuh akai ku bacut, neubun. Nyang pokok ikei nyang pantang ipancing-pancing, sabé kutem. Pun na pike lom ureueng ya ku ureueng jiniep lahé ku ngku awak jiniep kamoe. Gohlom ya meuko ureueng. Kan pakat meupaké ngku, coba sadarilah. Han mungken geutanyoe meuseuteukedi tapeugöt meunan-meunan. Maka nyoe ata nyoe harôh taseumike beugét-gét. Bèk gadôh niat meudawa. Pemilu gohlom dawa ubé raya. Tông pemilu gohlom mupat, uruek ka mupat maséng-maséng. Hana carông-carông tang tuha. Geutanyoe ureueng gampông nyang dawa, DPR nyan jijép kupi keudroe. Sapat lam rumoh nyan. Tanyoe inoe ka meukoh-koh jurông. Sabab beda suara. Hana peugah haba lé, aneuk keumuen ngon apa ka peuki. Peukon, beda bendera. Ada hai bangai hai. Bèk meunan. Beucarông peugöt. Ci teumike beugöt-göt, nyang bèk gadôh suara. Ho nyang galak jak aju. Nyang bèk dawa, nyang bèk timbul fitnah, nyang bèk timbul peuke. Na ureueng peugah keu? Na cara lé ngon ulôn nyoe. Hai nyang pih ka kampanye. Meunoe droe ku nyang hai kupike nan teupat ko. Nyang han trok pikeran ku nan teupat. Nyoe kupeugah beu, ngat glah pikeran dak kuéh meunyoe beuteungoh kula. Ha, bèk meucun-cun, meucun-cun, teukeujot-keujot dari dai. Padahai pikeran tem kam balut-balut tu. Ilong nyang hireuen ku, óh watèe teungku ka geupeugah geuneuk ék DPR, nyan karu ureueng lam gampông. Di awak nyang ikot-ikot pemilu, iyue jak meudoa bak teungku beu le suara. Nyan pike beugöt, nyan deungon upah ho. Nyoe lam sagoe geutanyoe bèk dawa ateueh pemilu. Meunan sit papa laén. Dan droe na pacam-pacam nyang hana muphom cit deungoe beugöt. Nyoe na api sabab kong nyang na teuhah lift ho. Ha, meunyo teumeunak, teumeunak ubit-bit. Ilong pih hana kureumpok baca. Putra nyang dawa geutanyoe. Pakon teungku han jeuet roh lam pemilu, neuci jaweueb dan. Putra alasan teungku han jeuet roh lam pemilu, seudangkan watèe tangieng karab-karab toe pemilu, nyan di ureueng nyang keuneuk ikot-ikot pemilu mandum jak bak teungku. Jak peusijuek droe bak teungku. Teungku doa beurayeuk. Ha, bèk malèe teuh. Ha, neubantu. Ha, meunyo hana nyoe, hana cara, malèe teuh. Ka lakèe bantu bak teungku. Uroe nyoe teungku ka keuneuk ék droe geuh. Mungken nyan karu hana soe lé meudoa. Tapi nyan kon. Tameudoa bèk inan jeuet keu karu, jeuet keu dawa. Hai mak, hai bang, nyoe deungoe beugöt. Nyoe meunurot pikeran tapeugah haba geutanyoe lam gampông. Meunyoe tapeugah teungku han jeuet geuikot pemilu, nyoe salah. Pakon salah? Nyang tu'oh masalah lam gampông, si teungku. Teungku kon bak pemilu roh geuh. Watèe na manusia lam donya nyoe neuk pakat tamah tucoe Nabi Adam, nyan awai ngon teungku musyawarah daripada jak peugah bak geuchik. Jeuet meunan kupeugah? Na muphom pakat tamah aneuk Adam? Nyang na muphom kupacéh lom muphom. Awak aneuk meukawen. Na aneuk muda ataupun na aneuk dara, adakala na ureueng chik geuneuk peunikah aneuk geuh. Nyan bak soe geujak musyawarah? Bak keupala dusun. Nyang dong saksi nikah anteuk soe? Kon Teungku Imum. Neusot, bèk teungiek-ngiek. Ya ka. Hai droen baroesa neumeunikah, Teungku Imum nyan sideh imum. Ka. Na aneuk muda geutanyong-tanyong lé ma i rumoh, "Hai peue kah ilèe, hana ka neumeunikah, hana ka neumeukawen? Nyoe kamoe ka tuha pajan meurumpok ngon cucoe." Peugah lé aneuk ma, peugah lé tiga nyan, "Kon hana meunikah, hai ma, moh meuhai aju-aju." Na kukubah jeulamé pat kajak ngieng dara barô lé. Pat nyang kana, pat nyang paih, kapeugah keunoe bak kamoe. Dudoe ka iteumai. Kana dara barô. Teuka na calon dara barô, jak peugah bak mak, "Nyoe sang mak kana, pat, di gampông Bulat. Soe nan ni?" "Oma hana kutanyong lom, ka jitanyong lé soe nan ni." Soe po aneuk? Ka lheueh mupo aneuk, ka lheueh mupo aneuk, kamoe soe nan, geupeugah lé mai. Ka jitanyong bak teungku lé na paih bintang. Ai beudôh sigam nyan mé saka-saka jak bak teungku. Nyoe sang teungku karab bèrèh pu, kana dara barô. Man, nyang keuh neuci kalon bintang dak. Bintang peue dah? Kan ngieng ék cucoe. Lheueh tamoh bèt lheueh tamé moh gét taboh. Hai dawa sabe-sabe. Man ék ka teuntèe nyoe i bintang nyan. Ileumèe bintang nyan tajribah, tapatéh jeuet hana pih jeuet. Nyang taneuk peugah ka ija bak teungku. Geutanyoe teungku kah soe nan keuh? Pulan. Nan calon dara barô kah soe? Pulen. Ka geupék-pék bluet teungku nyan, ka geucok pulpen, ka geutamah, geukureueng, geubagi, geukali, geusama deungon. Eupah kah dua keuh. Nyoe meunyoe meunurot nan ka cocok dua keuh. Dua itu bi angka. Meunyoe dua nyan bagi engku teulaga di bawah bukit. Jadi meunyoe teulaga di bawah bukit kiban, insya Allah bahagia keuh. Ka bèrèh teken. Nyan ni teungku ka rôh gét. Nyan ka lam upat-sapat meupeulami ka lam teudong. Tapi teungku ka gabuek geuh. Ka habéh ôn buku gét ka dua ôn. Baik bak geubileueng-bileueng, bak geubileueng-bileueng, bak geucamci-camci. Nyan na lam kitab sabai ileumèe. Ka jadèh, ka bèrèh. Dudoe rôh teungku lom. Nyoe teungku nyang neupeugah uroe nyan paih bintang nyoe ka bèrèh. Kiban bèrèh, geupeugah lé mak nyoe geupeugah mé tanda. I teungku nyan ka sôk silop jak lom. Jak mé tanda. Ha. Meumie lawét nyoe, ha, neujak ngieng bintang jeuet hana jeuet. Bèk na tanyong bak lôn. Sabab meunyoe tanyong bak lôn teuk meunyoe rudok kuyue u buleuen. Hana deuh bintang ka preh buleuen, hana deuh buleuen teungoh beungoh iteubiet mata uroe ka ngieng ju peue nyang na, na inan. Ha, tapeukabeh that bèk. Ka rôh teungku jak mé tanda, oh watèe mé tanda ka meujan tempo. Ka jak tanyong bak teungku pajan nikah, teungku ka ngieng tanggai lom. Na deungoe babeh lah teungku lah abéh buet geuh. Ka ngieng tanggai nikah, lheueh ngieng tanggai nikah dudoe teungku nyan ka jak peunikah jih. Ka dong keu saksi nikah, lheueh dong keu saksi nikah hana treb lheueh nyan ka ék peulami. I teungku rôh lom geuh ureueng jak ikeue. Ka pujok linto geuh nyan. Hana treb keumudian raseuki geubri lé Allah Taala ka lahé aneuk miet ni. Lheueh lahé aneuk miet beungoh i teungku gohlom göt teungoh ka payah geuazan bak punyueng aneuk manyak jih. Pakon mi azan lé abu nyang habéh-habéh. Keu uroe kamat phon treuk. Beudôh teungku ka jak azan bak punyueng aneuk miet. Lheueh geuazan tujoh uroe keumudian ka jak ngieng teungku lom. Pakon ka trok watèe cukôp ôk. Sie nyang kikah, teungku lom tukang teumeusie. Óh lheueh nyan ka bèrèh, ka masak sie nyang kikah, dang-dang pajoh khanduri, teungku ka peuphon samadiah, teungku nyan lom. Ka bèrèh, ka lheueh peutreun, ka rayeuk, aneuk manyak nyan ka peusunat, teungku lom. Apa sijuek peuseuôn nyan? Ka jak peuseuôn ureueng peusunat. Lheueh peuseuôn ureueng peusunat, hana treb lheueh nyan ka raya aneuk manyak nyoe, ka meukawen jih lom, teungku nyoe gohlom ninggai geuh. Mantong panyang umu geuh. Boro jih geungieng bintang ka abu jih, nyoe ka geungieng bintang keu jih. Lheueh peukawen aneuk manyak nyan ka meuninggai abu jih. Teumanoe manyét, teungku nyan lom. Sabai teungku gohlom meuninggai geuh, abu jih awai meuninggai geuh. Ka teumanoe manyét abu aneuk manyak nyan, óh lheueh nyan lheueh teumanoe ka peuingat kapan, lheueh peuingat kapan seumayang. Lheueh seumayang cok teungku nyan mé keudeh bak kubu, i teungku nyan ka geupeupah kuburan lom. Ka geukik paih kiblat ngon hana paih kiblat. Lheueh bèrèh-bèrèh dumpeue, barô geuwoe teungku. Dari gohlom lahé ureueng sampoe lheueh maté ureueng mantong roh teungku. Pakon bak pemilu han jeuet roh teungku, nyoe ikei hireuen ku. Nyoe kon jiboh. Bék dawa, sabab lam mandum partai na teungku. Mandum partai na gurée-gurée, bék tamupat teungku, kon ka teuntée laba teuthat. Dan droeneuh nyang memang kiban tapeugah, kureueng nyaman, maka pahami masalah. Bék gohlom pemilu tanyoe kaya keutalu meuritan seb ngon. Bék dawa-dawa engkau hana gét. Tameujeuet-jeuet, tameugét-gét. Na harapan keuneuk gét meunyoe teukeudi tanyoe sama-sama tapeugét. Jai that persoalan nyang gohlom terselesaikan. Masalah teungku, masalah pulan, masalah pulen sama masalah lam donya nyoe. Maséng-maséng tameutanggong-tanggong jaweueb ngon Allah. Bék meuka neupeuteubiet ju bahasa hana mangat nunggu. Nyan nyang droe neupeugah nyan kon. Nyang nyoe pakiban siat tanyong bak ureuëng, bak ureuëng peugah. Bék dalam donya nyoe tanyoe nyang le tamé haba-haba peusuna. Udeb lam donya nyoe na maté, na kiamat, nyang ka taupat ureuëng pat talakée meu'ah. Seumoga bék lé meunan-meunan. Ha, bék lé meunan-meunan syedara meutuwah. Panyang mantong persoalan. Lôn seucara pribadi lôn. Thik ka lôn peugah-peugah sabe-sabe. Watée lôn ngieng persoalan nyoe seucara pribadi beuh. Lôn kalon persoalan nyang na dalam gampông. Lôn tamong rata daerah, lôn tamong rata jurông, lôn jak rata gampông uroe-uroe malam hana dong-dong. Lôn ngieng persoalan fakir miskin dan aneuk yatim. Sehingga trok bak tingkat hana tatu'oh teumike, trok bak tingkat lôn hue céléng. Kon kuak puwoe keu aneuk yatim di dayah lôn, ka lheueh lôn peugah lôn hana kuak hue céléng. Aneuk nyan ka kucok keu lôn, aneuk lôn lah. Ka lôn akui nyan aneuk lôn. Ubé mampu lôn peutimang. Nyan péng céléng nyang geujok-jok lé ureuëng bacut-bacut sapo. Sampoe trok keunoe u Aceh Jaya tajak peugét rumoh BMU. Ka dua boh rumoh BMU di Aceh Jaya. Karena ban terbentuk rumoh bantuan dari umat untuk umat. Lôn peusapat péng mak 2000 sapat. Nyoe karena malam nyoe hana lôn peusapat keu BMU dikarenakan ka lheueh sepakat panitia mungkin geuneuk peugét keu balai pengajian ataupun ho. Nyang jeulaih sumbangan nyang droeneuh jok nyan hana sia-sia. Ha, ka geupakée eunteuk keu agama. Meunyoe barokon lôn hue céléng teuh malah. I gampông jih meurumpok 2 juta, i gampông jih meurumpok 3, na nyang meurumpok 4 juta, na nyang meurumpok 500 ribée. Peusapat, peusapat, bacut-bacut sapat, watée ka seb jak peugét lé rumoh aneuk yatim saboh. Jak peugét rumoh ureuëng gasien saboh. Gaji teutan sapeue han. Peue treuk lôn, lôn peubuet nyan karena lôn amalkan peurintah Allah ubé ék. Masalah ureuëng peugah haba ka peugah laju, ikah ka peubuet buet droe keu lôn, kupeubuet buet droe ku. Uroe kiamat teungoh tapeutupat masalah di hadapan Allah. Allah Taala nyang peugah. Peue neupeugah lé Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Beurangkaban ramé geutanyoe tameusapat malam nyoe hana gét peurtemuan geutanyoe, keucuali bak teumpat ka meusapat ureuëng, na ureuëng laén nyang pakat ureuëng untuk meuseudeukah. Ka lheueh neujok-jok seudeukah bacut sapo, ilôn lôn amalkan peurintah Allah. Allah nyang peurintahkan bak geutanyoe untuk hue céléng. Ka lheueh tahue, seumoga beureukat geubri lé Allah. Meunyoe hana peurintah lam Quran, ilôn pih hana bangai kukuak hue céléng bak droeneuh. Peue na kuak lakée keu lôn péng céléng nyan, na kuak puwoe keu lôn? Hana tinggai inoe i gampông, barokon tahue céléng jak peugét rumoh BMU. 5 thon leubeh teungku tahue-hue péng céléng nyan, baru na rumoh 110 boh. 5 thon 110 boh. Pakon mana hue céléng Abiya? Hana peue tajak preh itreun bantuan mandum han sép péng. Keukuatan péng agama, keukuatan Islam bak péng seudeukah. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meujok-jok péng 10 ribée sapo, ilôn sabe kupeugah. Bék neuk peusapat bak lôn, tapeusapat ju ilée. Meunyoe ureuëng Aceh geutem peusapat 10 ribée sapo, ureuëng Aceh 5 juta droe. 5 juta droe, 6 juta droe. Meunyoe lam data kali nyoe 6 juta leubeh ureuëng Aceh. Nyang ka balek 6 juta droe. Meunyoe sidroe geutanyoe tameuseudeukah 10 ribée rupiah, seurentak tajok lôn 10 ribée, droe 10 ribée. 10 ribée takali 6 juta, nan teudub meurumpok péng. Lam minét nyoe meurumpok péng 60 miliar. 60 miliar, seuleusai rumoh ureuëng gasien di Aceh Jaya. Buleuen ukeue tapeusapat 10 ribée sapo treuk. Sithon tameuseudeukah, barô na seudeukah tanyoe 120 ribèe. Kan han papa teuh sithon tameuseudeukah 120 ribèe. Meunyoe na ureueng gasien gara-gara geujak meuseudeukah 120 ribèe, neumeureumpok ngon lôn kubayeue péng droeneuh. Hai ka na 120 ribèe, ida bayeue, meunyoe 120 juta, apa péng abu teuh. 10 ribèe sapo tapeusapat seuluruh Aceh, sithon na péng 700 miliar. 700 miliar jai that-that péng nunggu meunyoe retak geutanyoe. Cok péng nyan tabagi per kabupaten, ci peugöt dayah raya saboh nyang i dalam dayah nyan tateurimong aneuk yatim ngon aneuk ureueng gasien. Bèk muwét-wét, muwét-wét aneuk nyan hana soe urôh. Man 100 juta tapeugöt dayah, ubé Abia, ubé na dayah tapeugöt, ubé Lot. Tabloe aju tanoh 20 miliar, bèk lam kota, bak jiôh-jiôh bacut ngon luwah tanoh. 20 miliar bloe tanoh, 40 miliar peugöt bilék inong agam. Barô habéh péng 60. Na péng 40 miliar teuk ho tamé peugöt seumeujid dua boh. Saboh keu inong, saboh keu agam. Tinggai péng 20 miliar teuk. 20 miliar teuk nyan ho tamé. Cok 10 miliar jak bloe kaso. Ma meunyoe teukeudi i calang tabloe kaso 10 miliar kan kidée-kidée sigoe bloe. Pane na kaso 10 miliar inoe i calang. Kidée-kidée ureueng-ureueng nyoe tayue keureuja inan. Bèk ka teubiet lé, meunan lah bahasa gata. Man 10 miliar leubeh nyan ho tamé kan weuek keu panitia. Cok péng nyan bloe breueh, bloe beukal. Cok ubé na aneuk yatim nyang na lam gampông, nyang mantong peureulèe peundidikan inan bak dayah nyan beuna beuet beuna sikula. Nyang inong mé keunan bak dayah nyan, nyang agam mé keunan bak dayah nyan, seurentak tacok ureueng. Nyang tamat SD cok mandum. Tasambong SMP inan bak dayah nyan. Nyang inong inan SMP, nyang agam inan SMP. Padum ribèe dub-dub nyang na. Meunyoe ka habéh péng nyan pane péng lom. Tapeusapat péng 10 ribèe sapo treuk. Buleuen ukeue tapeusapat 10 ribèe lom. Kan na péng bak geutanyoe 10 ribèe meunyoe tateb. Tamat SMP, sambong SMA, hana woe-woe. Soe nyang woe, tapeugah bak polisi, drop. Culok lam sel, bèk muwét-wét jeuet keu pancuri ukeue. Hanjeuet ureueng hana jak beuet. Nyan barô göt syariat. Nyan barô teudong syariat. Tamat SMA, sambong kuliah, beucarông-carông ureueng Islam. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng Aceh, beugagah-gagah tanyoe. Inan beuna kuliah deungon dosen tamita. Beulanja gobnyan ala kadar tajok. Seudeukah umat untuk umat, kon tajak gaji gobnyan. I gobnyan pih payah geupeutimang sit nyan umat Nabi Muhammad. Tameutem-tem bacut-bacut sapo. Ka tamat S1 kon ka raya-raya. Na umu 22 thon sapo. Sambong kuliah meu-3 thon treuk. Ka na S2, jurusan maséng-maséng putra nyang galak. Na umu 25 thon sapo ka. Ka rayeuk i. Ka 25 thon. Ya agam 25 thon, ya inong 25 thon. Ho tamé awak nyan, kan tayue jak woe, sigohlom iwoe peunikah lé. Tapeudong ju bum banja, maséng-maséng piléh lakoe droe, maséng-maséng piléh peurumoh droe. Cingi kah nyang teuh dara barô kah. Hanjeuet han tem payah tem. Jeulamé pat tacok, keupeue jeulamé mandum aneuk geutanyoe. Nyang peureulèe kan peunikah, ubena ka wakèt nyang na i Aceh Jaya, 3 minggu payah geupeunikah awak-awak thot. Dari beungoh sampai malam, poh 12 bèk teungeut ngon treuk han sah nikah. Habéh tapeunikah ureueng, seulamat satu generasi. Péng tan habéh, bangunan mantong lagèe thot. Cok awak nyan puwoe geumbok. Yue didik treuk ureueng laén lam gampông, insya Allah nyan Aceh teungku göt lom. Man pajan Nabi nyang meusapat péng 10 ribèe sapo nyan. Soe teuma jak peusapat nyan? Ilôn nyang ka kupeugah hana kuteumé peusapat, barô meusapat péng 10 ribèe sapo bak ureueng Aceh. Nyang keu kali nyoe kuék droe ku gubernur. Nyan pengumuman bak lôn, meunyoe keuchik han geutem hue céléng lam gampông, kucabot SK geuh. Kiban hana peureulèe jeuet keu peumimpin. Nyan hana soe keuneuk peusapat ah. Sabab inoe i Aceh nyoe program maséng-maséng. Peujak ju galak-galak ureueng. Andai kata taneuk preh bak peumeurintah mandum han sép péng, nangku peumeurintah teungoh kolep. Teungoh hana péng peumeurintah uroe nyoe, nang ka jeuet péng-péng putra nan péng droeneuh jak cok-cok baroe na. Putra nai. Ata kopi-kopi baroe sa péng pui ke. BLT mantong. Hana lé. Sayang corona nyang kaya woe. Keu corona boh teuh hana BLT pih sakét até teuh. Lagèe bu seulawah tapeugah droe teuh. Aduh, preh bantuan tangan tuha. Kan tiak ceumatok-ceumatok kan. Kok beu ka ureueng uroe nyoe, ikeue rumoh tayue tarayong meuh hana soe peupah han geutem, peue budok akai. Hana lé teungku bah tarayong uroe nyoe ka payah bayeue bandum, nyan ban meupeuleueh ka geutanyoe uroe nyoe. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa" hana lé bak geutanyoe. Dum ka ayat Quran gadôh sajan. Kiban bèk tapeukong agama nyoe beuramé-ramé. Ngon yak beuet, insya Allah Taala pasti jeuet keu buet. Nyan nyoe ngon kon na talông peugah neutimang-timang. Tapi bèk na peugah konyol beuh, nèk tanyoe ka lheueh geubloe peusawat ngon péng seudeukah. Ngon breueh saboh reugam geubloe peusawat jameun. Lheueh ijajah lé Jepang geureumpok bloe peusawat. Begitu hebatnya "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum", itu perintah Allah. Semoga ke depan beuna pemikiran-pemikiran göt dalam gampông. Aneuk-aneuk muda nyang na lam gampông nyoe lôn titip bak ureueng droen panitia malam nyoe. Bèk neutiek-tiek beuh aneuk yatim inoe gampông. Bèk neutiek-tiek beuh ureueng gasien nyang na lam gampông. Watèe reuloh singoh reuloh bandum. Meunyoe aneuk miet nyoe hana tapeutimang uroe nyoe, rayeuk jih singoh jeuet keu peunyakét. Jih hana teururoh, mak ayah ék geuuroh, maka tugaih geutanyoe ramé-ramé. Taci pantau awak nyoe, takirém bak dayah-dayah nyang toe-toe. Masalah biaya aneuk manyak nyan, tameutanggong jaweueb bacut-bacut sapo. Tameuhue-hue céléng inoe lam gampông. Tameupeusapat-peusapat breueh. Watèe ka meusapat tiep buleuen taintat keu aneuk yatim, keu aneuk ureueng gasien nyang na lam dayah. Watèe aneuk yatim ka trok gantoe bloe kitab, tapeusapat péng teungku 10 ribèe sapo treuk, tajak bloe kitab keu aneuk yatim. Percuma lah, padum yum kitab nyan. Sabab meunyoe bit tayue bloe bak mak, mak jih geumoe bèk ilèe gak bloe kitab keu aneuk meujuta. Breueh i rumoh ka adoe hana geuteupat mita. Lôn teungku nyang kupeugah nyoe kon kupeuna-peuna beuh, meunyoe neujak u dayah Rohul Mudi, meunyoe neungieng piasan, ngeri. Nyang geubeudôh ma aneuk miet yatim lam gampông, geujak jok aneuk geuh bak lôn, ka kucok. Óh lheueh nyan lheueh kucok aneuk dudoe geutanyong, "Abi, apa jan neupeugah rumoh lôn teuboh?" Geulakèe rumoh BMU lom Imawa nyan. Aneuk geugeujok bak geutanyoe, rumoh geuh nyang geulakèe. Ka tapeugah, "Neupreh lé cupo dan kumita péng." Watèe ka na biya neupeugöt singoh rumoh lôn beuh, ilôn hana payah neupeugöt göt that tadi, nak peudap mantong rumoh lôn ka tirih aneuk miet hana meupaih éh. Ka kudeungoe that geuh nyan peugah. Watèe ka taneuk woe, ka geunak woe. Ka geuwoe ju. Geutanyong, "Abi, hana péng 20 ribèe, keuneuk geunggoh mantong." Nyan kon geujak meugadée bak lôn beuh, memang hana ngon geuwoe. Ka lheueh tajok péng meuseue ala kadar untuk geuwoe gampông. Na breueh Abi am dua ré untuk lôn puwoe rumoh, adoe rumoh hana peue pajoh. Nyan hana peue na hing ku, cara droen nyang meulakée nyan. Nyang keujeuet ilôn putra beurangkapeue nyang ka kupeugah nyoe, nyang ilôn ata kuhadapi hari-hari beuh. Nyan uroe malam ilôn nyan tontonan. Makanya, watée tangieng persoalan uroe nyoe, itimoh pikeran teuh, kiban cara ureuëng Aceh nyoe beuteujaga udeb. Beuna maruah geuh. Bék jeuet geujak preh dahoe. Na aneuk yatim até tapeugah rumoh tanoh-tanoh payah tabloe nan teupeue. Hana tanoh geuh. Payah tameuripée-ripée péng jak peusapat péng bloe tanoh geuh nyan. Nyan hana nampak beugét. Meunyoe geupreh rumoh bantuan bak peumeurintah, sampai ngon meuninggai geuh hana rumoh. Sabab pakon hana tanoh. Syarat na rumoh bantuan beuna tanoh droe. Meunyoe na tanoh droe geuh nyan hana geukeubah pusaka lé ureuëng syik geuh. Entak ngon uroe nyoe payah geuduek bak lampôh gob. Kiban cara ijok rumoh bantuan. Man pakon meunan peraturan peumeurintah, nyan bék na tanyong bak lôn, na tanyong bak peumeurintah. Na keunoe ilôn nyan. Nyan dub peuraturan geupeugét lé peumeurintah tujuan keu gét. Pakon tujuan keu gét? Bék ureuëng meuka geupeugét-peugét laju. Meunyoe kon tanoh droe geuh, singoh masalah. Cuman nyoe beuna keubijakan. Kon le teungku tanoh bak binéh jalan dub. Tanoh lam-lam gampông dum nyang hana po. Uteuen-uteuen mantong. Nyang gohlom na ureuëng peugét. Meunyoe andai kata peumeurintah beutôi cara geuseumiké, geubuka lahan untuk rumoh keu ureuëng gasien. Tapi nyang sakét teungku kon han geupeugét lé peumeurintah, lheueh na rumoh geupeubloe, nyang ureuëng gasien nyan pih. Kan cukôp le ureuëng peubloe rumoh tsunami tu. Nyan sipanyang jalan dum rumoh bantuan, meusaboh tan po. Ka iduek uleue dalam. Ladôm ka geupeubloe. Aneuk eumpah-eumpeh geutanyoe laén gohlom na nyang kana ka tapeuhabéh. Nyan keu ureuëng tuha baru jih. Seumoga nyang tapeugah nyoe meunjadi unan peutimbangan bagi geutanyoe.